toilet king masagi karnaba kharagidamakta Mareipak miramdam minai nei thang ohenkhiba Mareipak ki ning tambu yontokhiba haujing leipak miyam humna mahapu toilet ki king ni haina mingthon pikraba kwan hui loina na Mareipak maramdam gidamakta khanduna masagi ojaba kaya thadoktuna Mareipak pu ning tamba hanjlan mangam khiba haujik phawra Chinese khuding makna ikai khumna utliba grandfather of the kung fu hairiba nipa aduni you fei masagi ojabata khan khiba leipak ki amata khan khidaba kwan hui amasung mama leipak ki damakta yamna khanja khiba yu fei anigi khena riba punsi wari mayam gi mafamna thamjage miyamna pungning changna tabibaga loina nainabigani habagi thajabju thamjari song hariba leipak asi 9th century dagin 11th century phawbagi manungda leramba leipak amani leipak asi ihan hana modern education lingkhat kiba loinana pithribi gun powder ihan hana puthokkiba tanatana block shemduna printing tawasi ihan hana mafam asidagi hawkibani hai nat culture lining laison amato watabaga loinana mafam asidagi ihan hana chegi selmayak asi sum mafam asidagi chanaba hawkibani hairi chawkhatpana matamdu kham thenglaba leipak asigi manungda yamna nanglaba yamna lairba imung amagi manungda queen hui ko nupa amakak poki mahak angang oringi hauna thoidok hendona thabak thorum khudimakta hitoi singdoiba angang ama oina polakki mahaki thoidokpa masagi oiba hitoi singdoiba adu yenglaga leipak ki ningthona mahakku leipak ki administrative ta yahonki aruba thabak thorum khudimakta mahaki mawa takhi song haina ko leipak asigi hek thangnabada jin ko leipak amasu leiram jin ko leipak asta leiba ningthau asina song ko leipak asigi mathakta landaningbi wakhan porktuna lantana ba sem saki jin leipak na landaraka dore hek khangbaga song leipak ki ningthauna kwan huibu jin gi leipak ta shanti gi mapau puduna tharami adubu lebak yamna thiribadi kwanu hina shanti gi mapau pudur jingi lebak yoroklaga shanti gi wari sanabagi mahutta mama lepak oiriba song lepak arona thupna mak haidoktuna jil lepak na lan ngamna nabagi damakta thabak thorum kayamuk silam laga mahak Mareipak ta mu halaki jingi lepak na song lepak ta landaraktuna song lepak mai thiriba matungda kwan huibu phaba sajinaduna jil lepak ta pukhi matam sangna song gi lepak na jingi makha ponduna leraklaba matungda Mareipak maramdambu yamna nungsijaba sada landa hitoi singdoraba angang amakak March ki tang kunga mari 1103 da pokhi mahaki maming yu fei mahak angang oringai matamdagi hauna martial art ki lamda hitoi singdoibata natana mapangal su yamna kalli mahaki masagi chahi kun surpa matamda mikha polwa Mareipak ki lanmi oina yaukhi Mareipak ningma mathau na leiba lanmi ma oirakpada puksabi mama haibase atuki matik maru oi haibase yu fei gi mama na takli masana Mareipak ki lanmi oina chalamdagi mikuptuda yu fei gi managanda mama na ikhi tetu oina hakhi chingjau pau ko with almost loyalty sharp the country leipak ase yaitong khamdong ba kharatangi oiduna leire nungsidabi mama makna mahaki managanda ibirakiba message do puduna yu fei Mareipak maramdam ning tambagi mage yengdur throkkibani mathona maring jinga loina yu faina poksabi mamagi mangol gi wai adumaktana matam sangna mikha ponun leramlaba Mareipak ning tamba ngamki adubu lebak thiribadi song lebak kuina sangna ning tama phangu haina tabamdre lamhui loksing singlaba mabu phatraba masagi ojabata thiba kwan huina jil lebak ki jel gi nanthorok le haiduna song lebak ki ningthogi manakta changjaki loina na mahakna hana pairamba administrative ki phammadusu song lebak ki ningthogda pipinaba haijaki fattaba wakhan khanba heitraba song lebak ki ningthauna amuk hana kwan huida mahakna hana paijaramba phammado pibikhi mahakna phammase hek paiba ikui kuidana lanmi mayamgi mifam sinduna song lebak ki mathauna leiraba general yu fei January ki tang kunga nipal lisingam ga chama ga nifu ga nithoi hu pijadun hatkhi jil leipak ki masing thingamdraba lami singna song leipak ki army ki general sire haibagi hek pau pangbaga thinthaba tawdana song leipak ta landaraktuna song leipak amukhan mikha ponki mathang marai chaitharakpa mami samtharakpana sok lisingam ga chahum adaidadi song leipak nat culture lining laison pumnamak pumut mutki song leipak pota sengna nungsijakhiba Mareipak majatibu nungsijakhiba miyoi kharana tungi miron singna lakpada khanghaunanaba makogi nungsijaraba master yu fei gi muti saduna thamki matang sida yamna nungairi wafam amana
yu fai gi mitam saduna thamba khuding mak ki mamang mak tada song leba bu pum lan khiba mabuk phatraba lamhui loksing singba kwan hui gi matei manau gi mitam saduna thamki lambi da chatliba achat awong khuding mak na kwan hui gi matei manau gi sariba mitam aduda matin chijen ba washan ba mapan thoksin ba se makhoi gi tangai phadraba tawdaba yadaba thabak amagumna khanki maram masidagini kwan hui gi matei manau bu hojik phawbada toilet ki king haina khangnariba supnagi lanmi amakak oikiba ningthau konungi nungaiba masak khangkidraba yu fai mahaki mitam khakta natana ningthau gi konungumlaba table kaya saduna ngasidi mahapu iratnari fajaraba chauraba museum kaya saduna mahaki punsigi waribu loinaidana ngasigi miron kayada liduna lagli ngasi Kangleipak ki khonjen bo tabiriba khwai punamakpu iko nonduna ikut lonaduna mayamda haijeri Mareipak iramda munungsibiyu isagi ngahaki nungainaba isagi ngahaki apenba isagi oije oithak kharagi damakta Mareipak iramda mu yonthokpiganu tungi lakadoriba isa isugi kitang khanbiram waiba wafam sina aroiba oina thamjari